Bo jora o na kama, khe ni sajora biro tini. Abo khe bo khakchangmo yaphai ou. Tini yo kama sing yo sanma nangmo le literature ni kau no sa bari khe tui ye, sa ni chu, mami, bo literature ni kautma wo no tini yo bo jora ong tongmo ye. Akhe, pang bai khe be ye, tai si, achouh khe Bru ni literature no tui ye se, bari khe ye, kha klai ou. Khristo bosi 1963 ni June yo se ang kau no research khe ma, tukhu khe ma, cheng sa ou. Arphuh sing yo ang brekhe ye kha klai hing khe, je saoh kchu kchu pore pho, simo kchu kchu khe simo pho, abo no sasa ni zaga ni brouh rao no bchiri ri mai ya khe, saoh poremo se mungha bthai kroi. Mami ang first year, second year, BTh pore pai ye para phai khe ang no Isor ni kau sama hing ye, tete kau masa salai brouh rao pho bangma sajora yag ou. Abo se je ang simo, je ang rungmo, ang nuhmo abo rao no sakhouh khnari mai hing ye kau kari mai ya. Akhe je ang samo abo Ingraji thukso ni kautma rao no khuisoing samang khe abo khnanai rao se achak lamai ya, bchi ya. Ang ba ye se ang snung pho abo sasa ni jati ni kau no, sasa ni jati ni brouh no ang bchiri ri mai khe ang snungmo le are se hing ye. Arphuh chini choung sa di ye ang kau no khasa khe snung nai nang hing ye chini sa no. Abo dei no ang nisi yo ang khaih ha, Khristo bosi 1976 ni sing yo. Khe arphuh wo ang no khe chini Isor brouh rao Bible translate khe ma hing ye kau tui sa ha, chini kau si wo khui ya ha, abo yachaoh ha, bo se arphuh wo kha khe ma, translate ma khe ya, khe abo ni khubui yo chini orthography, Kaubru ni orthography, abo jai pal kri bo yang betha khe ye, choung khe ye, hamo sni ya, grammar boi rao no hamo sni ya, bo spelling khamma rao no ang bari khe manai tuh ha. Abo dei bai se ang samha sni ye, yakgu khe abo no ang aini bkha ni mote, kurang se abo rai ya ang khe, timo dei no, abo bai ang Bible translate khe kha poila wo, Luke's Gospel no. Abo Khristo bosi 1978 wo. Abo ni lai ye khe, tre choung khe ye, ang keha, chini bo orthography no sna nang ou. Mami Bible le pore pho, ksung saisi saisi se pore no nai. Akhe pore pho sa sa nai ya, brouh saisi saisi pho se pore no nai ba ye. Je kauthai je songmo abo spelling, abo le joto pore thanngmo, pore bchimaimo khe se abo orthography no song nang nai hing ye, betha khe ma tong khe ye, ang Khristo bosi 1996 wo khe ang Introduction to Kaubru Grammar hing ye ang khe ha. Apai ye se, abo orthography je raimo bai no ang Bible translate khe ya pai ha. Abo tini ang mo le government recognition nai kha, mai ya kha. Chung le Kaubru le sanang thanng nai nang tong ba ye. Chung jesuh lekha kmai rao le boi se nang. A boi se chini Kaubru bai khe ye ong nang ou. Abo se chini culture no tuisa ou, chini Bru ni bkha no abo bai se romnai ou, abo bai se chini Bru ni bkha no pho tuisa mai ou. Abo literature je soinai no, kau kchai chungmo le, chung government recognition maigra thou, abo jepho government help maigra thou, abo naising tongmo bai ya. Je khe je chung, abo le soirao thanngnai se. Abo je lekha kmai ong tongnai rao le, abo no kha la ri. Abo thai, kau kchai chungmo khe, Brian K. Smith, bung le New Zealand se phai ou. Brian Kingston Smith, chini missionary. Bung ETS principal. Bung 1969 wo se phai ou. Abo se bung Bangla rao phai ye, Bangla honours lai ye BA pass khe phai ou. Phai ye se. Khe abo thaoh ya, Kokborok no bosi tham bung sung ye se, Kokborok Bible khe Pastor Jongmari Debbarma bai Ramesh Debbarma no Kolkata wo tuinang ye bung se Bible translation ni lead khe ou, tuithe ou. Abo bung tuithemo bai se tini yo political field wo pho POJS rao, Kokborok bhasha si di je hole di hole ye, Kokborok bhasha ye andolon raisa ou. Abo ye mkoih kau ni mene, khe chini Bru khe bo, Gordon ma Gordon pha hing ye tongphi ou, Harry Jones bai Helen Jones, brao khrouh ni se rangma ni kau hing ye, poila boi soi ou. Abo ye bo khe, Mark's Gospel bai First Letter of John, abo no Bible translate khe ou. Brao bo Kumar bai Surjo Kumar no tuinang ye, yakgo, keha tong samo khe Pastor Malsoma pho tong. Shillong wo tuinang ye se, bung, bo Bible no tuikhouh ou. Arphuh wo Bible Society of India and Ceylon hingma bai se abo no publish khe ou. Arphuh khe Sri Lanka ni bai khe bo India bai khe dalao di. Ar khe raisa di. Abo ye tini New Zealand sai se Kokborok sini ye, Kokborok Bible translate khe tongmai khe, William Carey se, o England ni brouh ong ye, Bangla Bible translate khe tongmai khe, chung Bru rao lekha kmai rao, chung le achai khalsni ni Kaubru sini sanai rao, mma bo Bru, mpha bo Bru, chini environment bo Bru so ongphi tongnai se, chung abo chung sasa ni Kaubru ni literature yo chung saohthaih ye, chungkhuh ye, soi ma tang chung, saohthaih ye, ongso ye ma tongphi. Abo bono se ang no khaklai ni chu, suh no tuisu, joto nai khakchangmo ya khe ye, akhe joto no ang bo challenge ri ye ba kau ba de bo sa ye, kau no bo pai le. Ro le, tini yo bo, ro le bo khusanaiha no, bo khakchangmo ni kauma saphi ou, bodei khe asuh kosto khe ye, bini samung no asuh khe ye gbangma ongphi tong pho, soisa ye, raisa ye, ba asuh khe bo no bsouh chasouh no, oi bung no bo khakchangmo kau, akhe skang the ro le chini kau ni mma mpha ya ne, chini mama SK no je khakchangmo tre mari khe phi ou chung taoh wo Bible rao, o pore tongmaimo chini Kaubru bai, mma ni kau bai khe taoh wo chung pore tongmaimo rao, tai pho bung sana ha bini tre pho klauma no tong ou bung je bthai bthai khe ye kha khuinamo no kau sa ha. Amo ye bodei khe ye raisa ye, chung no phnuh ye taoh wo pho uchih kha bahcha ri ye, je lekha kmai khe tongnai rao no, taoh wo chini brouh pho gbangma ongphi ha ba, abo rao no kha bahcha ri ye, tre kau rao sa khuinang baoh ye bung no pho tre khakchangmo kauma sa ou. Hing khe tini yo bo ang le gbang khe kau sama le ang ya. Are pho kau se nangthaohmo le. Chini bo sasro wo soi yagmo kau, kau le bua, bo seingsa bua babai nai man khe bo bu hing ye saphi ou. Jang bai pho cholemo, jang bai pho cholemo khe ye. Bo kau se chung nang ou, abo se kau pho are jemaimo khe saphi ya nai. Ang keha keha no pho ma saphi ou. Taoh, keha no hamya. Chung bo chini Bru rao no, Bru le hamya, hamya hingmo abo dei ma rao pho ta sa di mai yo ang kau. Bo kau hamya bai sa khe abo kau le bahaing kha thanng phai ou. Abo ye chung janja ni khathoimo Isor no se chung saing ya nai je bo chini kau hamya bai le chung bo bung le chaya, bung le chaya, bung le chaya hing ya mani. Abo khe baoh ye bodei ma no sa ya mani chini kau no bua babai naima seingsa klái khe bu bo kau le. Amo jemai dei khe bo chung sanai phung ya, chung bo kau no amo tini yo, bodei khe asuh kosto khe ye, bo boi chung khari mai maimo rao. Sudu joto no chung bo pho sa ou, soi tongnai, ma khe tongnai, akhe, akhe, akhe hing ye are hing ye. Amo ye, amo bari khe ye, khakchangma tong khe ha tini yo bo, boi bodei khe khusa ye, chung no bo mchong khari phe ong bo ye. Bo asuh no ha khakchang. Mse mse ni bsing yo joto phai ro ma, malai sromon bai ye apa ni book release wo joto phai ma, joto phai ye maisimon bai khakchang ha. Khe book release le ong thanng ha, bo boi ni keha poem pore khnari wano. Book ni cover page ni pore bsing yo nai di keha steh khe soi ti abo to. Bo book release khemo ni iklau ni motto. Brouh ni sningmung bini mmung, kau, kaimung chungmung, rchamung samung, tongthai rao bai se. Bodei no khaphang chung dei ong ye soimo aini kamchouh nai ta. So this is the reason behind collection of these poems. Hing khe taoh wo book release khe ha, Bangla sa, tei sam dei khe na koi mane pichi achi sam dei khe Bangla wo, এতটুকু তো বটেই, hing dei khe do, এতটুকু তো বটেই, je keha poem le pore nai. Je taoh wo chini weather bai khe matching ongmo keha tong, page 76, je thing yo boi tong, page 76 wo, watoi ruh ruh. Watoi ruh ruh, watoi bsing sang, horlang wa ha. Mungha imang nuh ya, waiha pho si phai ya. Bodei watoi wa khe imang nuh ni tre khe. Toisa toi bulai ye tor ha. Baihmai ya ujang na jang na. Kati ni yakhrai baipai ha. Hahthi thanngmai ya, mai cho ha. Jigol toisa ni aini waphai, chaunai ang. Ong ya ha toi kraing. Phaimai khe waphai, mainai ang rang. Hahpha ni hor snung snung sarnai, chah ye rimainai khalai, watoi phai nuh ya pho imang, nouhkhong le ong ha kchang. Abo khe soimo khe 1st June 2006 Agartala wo. Khe nrao joto phai malai song bai khakchang hai. Thank you so much, and we have organized a small refreshment, and I think we can take the party forward to inside and continue our discussions. Thank you.